Twebwe ntibanatwirukanye gusa, umugambi wacu barawugaye, batwugarira mu bintu tutazi bizi nyene. Aba banyamategeko, aba bafundi b'amategeko, nibo bicanyi ba mbere. Ndumenya aho bakuboheye. Ndabeshaga maître? Abafundi b'amategeko n'abantu urumva batubwiye ngo baradususpanze amezi 6. Bahejeje kudususpanda, tugiye kuvuga yuko dushaka gukora, baca bavuga ngo biri muri sentare. Tugiye muri sentare, ugomba kuburana ngo urubanza ntiruragira gute, ngo urubanza ntirurashira. Donc turi muri, urabona ngo gushira agati muri Tanganyika. Donc rero ndimwibaze ngo uyu mugambwe bawubujije, munyumvirize neza, ndimwibaze ngo uyu mugambwe bararetse bawubujije gukora ngo ni kubera ari akagambwe, ni ukubera bawutinya. Bawutinyira iki? Bawutinyira d'abord ivyiyumviro vyabo, ivyiyumviro vyabo. Ubwa kabiri, bawutinyira uko uri mu mitima y'Abarundi benshi. Ubutegetsi bukunze kuvuga, burabira cyane cyane ku bwoko bwa Maître Nyamoya. Ubw'iwanje ni dute? Ubw'iwanje bamba babuharira, urumva ça fait un sujet de débat. Rero kubera ko bose, haba Abatutsi banyase, Abahutu nabone bakanyana, donc nta ngorane, ndi Umurundi basi. Mugabo iyo bariko baravuga uyu mugambo, bavuga ko ari umugambo w'Abatutsi. Twebwe tuca twibaza ibintu bibiri: none ko bama bavuga ko Abatutsi ari bo bake, ko bama bavuga ko Abatutsi ari bo bake, data wanje umugambo w'Abatutsi totsinda, ni ukubera iki tubasaba ko bagira amatora libre, transparent, ngo badutsinde imbona nkubone, bakabyanga? Babyangirika? Rero ni ukuvuga ko bazi neza yuko uyu mugambwe atari uw'Abatutsi gusa. Barabizi neza, barazi ko uyu mugambwe ari uw'Abarundi bose. Twebwe n'ubu icyo dusaba ni iki? Murabona baravuze ngo ni twe dutera akajagari. Twaragiye na Maître Nyamoya akiri mu Burundi, data wanje. Ako kajagari none twumva mu Burundi gaterwa n'abandi, gaterwa n'abandi. Twebwe tugira tuti kandi tugomba no kubisubiramo, tugomba no kubisubiramo: ikibazo cyo mu Burundi ni ikibazo cya politiki, si ikibazo cy'amoko. Muvyumve neza. Ego, abantu barapfa bazira amoko yabo, mugabo ubwa mbere inyenda mu mvano ya vyose biba ari ibibazo by'ubutegetsi, ni ukuvuga guhiganirwa ubutegetsi. Arusha yarabivuze neza: gushikira ubutegetsi bizoca mu matora, amatora atibwa. Watsinzwe, ugahamagara uwagutsinze ku telefone uti: "Ndagukeje, wari Uburundi." Abadepite batowe ukabakeza, bazotora amategeko. Abo muzokwicarana mu nama nshingamateka, nimba nawe watowe, ukabamenya, naho mudasangiye umugambwe. Hanyuma mukaja muri opposition, waja muri opposition ukavuga ico wiyumviye, batwara nabi ukabivuga. Nivyo tuwe turondera, nta kindi turondera. Kandi dushaka yuko Umurundi wese yitorera abamutwara, yitorera abamutwara. Ntituvuga ngo muze mudutore, ibyo tuzobivuga twagiye muri ayo mahiganwa. Mugabo dushaka yuko Umurundi wese yitorera abamutwara, batamwiba ijwi ryiwe. Rero ndababwire neza, mwese mubyumve: umunsi bazosonera ijwi ryawe, umunsi bazosonera ijwi ryawe, niwo munsi wa mbere bazotangura kukubaha, kuko ijwi ryawe rizoba rifise akamaro, rizoba ryaharuwe. Nayo ubu hajya batwiba amajwi, nta majwi yacu baharuwe, nta majwi yacu baharuwe. Twebwe dusaba, nta kibazo dufise na gitoyi gutwarwa n'Umutwa, gutwarwa n'Umuhutu, gutwarwa n'Umututsi. Washaka nidushake dutwagwe n'umu naturalisé yaje afise se w'Umukongomani cyangwa afise nyina w'Umunyarwandakazi, nidushake dutwagwe nabo, mugabo twabatoye, twabitoreye gusa.